Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi ithnatain. Tidak ada hasad kecuali kepada dua perkara. Apakah itu hasad? Hasad ini tamanni zawalin ni'mah anil mun'am alaih. Mengharapkan nikmat itu dicabut daripada orang yang diberi nikmat. Itu namanya hasad. Mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang yang diberi nikmat. Ini namanya hasad. Hasad mempunyai beberapa peringkat. Yang paling teruk adalah mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang itu dan berpindah nikmat itu kepada dirinya. Ada orang yang punya sifat hasad, mengharapkan nikmat yang ada pada orang itu dipindahkan kepada orang lain. Sifat hasad ini adalah sifat boleh kata semula jadi kepada manusia. Oleh kerana bila mana ada kelebihan yang ada pada orang lain yang satu jenis maksudnya daripada manusia, kalau ada kelebihan kepada jin umpamanya, orang tak ada cemburu dengan jin. Ada orang hasad, jealous dengan jin. Yang ada adalah antara jin dengan jin memang ada. Manusia pun sama, cemburu dengan sama-sama manusia disebabkan oleh kerana kelebihan yang ada pada orang. Bila mana tidak ada pada dirinya, dirinya melihat kekurangan, maka dirinya tak mau dilihat kurang, maka dia nakkan kelebihan yang ada pada orang itu ada kepada dirinya juga. Walihada kalau anak-anak kita, contoh saja, kalau kita puji satu saja puji terus, yang lain apalah ayah ni, dia saja dipuji, yang lain pun jealous, walaupun dalam hal biasa. Tapi jangan menganggap perkara yang biasa. Allah turunkan satu surat pasal jealous punya pasal. Bukankah dalam surat Yusuf itu berkenaan dengan masalah jealous, masalah hasad dengki? Dengan apa yang berlaku kepada antara Nabi Yaqub dengan Nabi Yusuf, hanya bagi kasih sayang lebih. Itu pun wajar karena Yusuf anak bungsu. Tapi yang dewasa, ini yang jealous, yang dewasa, yang besar. Apa katanya? Inna abana lafi dhalalin mubin. Ini ayah kita ni mesti sesat punya perangai ini. Macam mana dia mengasihi kepada Yusuf, wa nahnu usbah, sementara kita anak-anak yang dewasa, yang sulung, yang besar, yang tolong kepada dia. Dilihat pilih kasih kepada siapa. Dan ini biasanya kalau kerap berlaku juga kalau orang itu beristri lebih daripada satu. Yang ini anak si fulan, ini anak si fulan. Jealous itu pun ada juga. Tak semualah, tak semua. Tapi kecemburuan banyak terjadi kepada manusia. Boleh dikata hampir setiap manusia mempunyai sifat hasad dengki. Oleh karena perkara ini adalah banyak terjadi kepada manusia, Nabi SAW mengatakan, iyyakum wal hasad, hati-hati kamu daripada bahaya hasad dengki. Fa innahu ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab. Itu hasad dengki. Bahasa kampung saya berkata, ini bahasa kampung saya, menggerogoti, yakni menghakis sedikit demi sedikit daripada amal perbuatan baik orang itu. Dengan apa? Dengan hasad. Dihakis sedikit demi sedikit dia punya amal baik. Ta'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Umpama api yang memakan kayu bakar. Api kalau makan kayu bakar, slowly dia, sikit-sikit sampai habis. Demikian juga hasad dengki itu. Maka Nabi memberikan gambaran tentang hasad dengki seperti ini supaya apa? Supaya orang bila punya sifat hasad dengki yang itu kerap muncul di dalam hati seseorang, ingat, ini penyakit yang boleh menghakis amal baik yang kita buat susah payah. Supaya sedar dan mengelakkan diri daripada sifat hasad tersebut, karena tidak ada penyakit yang diberikan oleh Allah kepada seseorang melainkan ada penawarnya. Walaupun itu sifat semula jadi, ada penawarnya juga. Tidak mungkin tak ada penawarnya. Walihada kata baginda Rasulullah SAW ketika menyebutkan 3 penyakit, Nabi sebutkan 3 penawar. Yang pertama, kata baginda Rasulullah, penyakit itu penyakit su'udzan. Bila faida dhananta, kalau kamu punya perasaan buruk sangka, fala tusaddiq, jangan kamu percaya.
yakni kalau punya buruk sangka kepada orang, jangan kamu meletakkan kepercayaan kepada prasangka kamu yang buruk, jangan dipercayai. Wa idza tatayyarta famdi, kalau kamu punya perasaan sial, aku tak boleh pergi hari Rabu lah, nanti macam itu si fulan tu pergi hari Rabu dia aksiden, aku takut aksiden hari Rabu. Fa idza tatayyarta, orang jalan dekat rumah di punya tangan terkena cawan dekat meja, tar pecah, apa nak jadi entar lagi kepada aku ini. Ini namanya at-tiyarah, melahirkan perasaan sial kepada perkara-perkara yang terjadi di sekelilingnya. Kata baginda Rasulullah, fa idza tatayyarta, kalau kamu punya perasaan sial, famdi, teruskan. Yani apa? Jangan duk dengar dengan sial tadi itu. Wa idza hasadta fala tabghi, kalau kamu punya perasaan hasad dengki, jangan melampau. Yani apa? Kalau ada perasaan tak senang hati dengan nikmat yang ada pada orang, kalau tak boleh dihilangkan, biarkan di dalam, tapi jangan melampau batas. Apa melampau batas? Dia cakap riak itu, dia pergi masjid tu dia nak tunjuk je. Ini perasaan tidak senang hati di dalam, tapi ditunjukkan. Kalau ada perasaan tak senang hati dalam apa saja dengan nikmat yang ada pada orang. Kalau ada perasaan tidak senang hati dan ini adalah benih kepada hasad, Nabi bersabda, la tabghi, jangan melampau batas. Kalau kamu tak boleh hilangkan, tak boleh hakis, biarkan di dalam. Jangan sampai terkeluar melalui perbuatan ataupun melalui perkataan. Ini adalah bahaya daripada hasad dengki, dapat memakan kepada al-hasanat. Wa min syarri hasidin idza hasad. Al-Quran turun berlindung kepada Allah daripada hasad dengki. Am yahsudun nasa ala ma atahumullah min fadli. Adakah manusia itu mereka akan mempunyai hasad dengki kepada orang-orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala, yang beri kelebihan itu Allah. Lah kita nak tak senang hati dengan kelebihan yang ada pada orang itu, bukan kita yang bagi kepada dia. Allah yang bagi. Macam kita nak mengatakan, Allah silap kau bagi kepada dia, patut bagi kepada aku. Ini adalah bahaya daripada hasad, tidak sedar seakan-akan dia sudah mentuhmat Allah, salah langkah di dalam memberikan nikmat kepada orang lain karena kita tidak puas hati dengan pemberian Allah. Dan yang paling berbahaya dalam hasad adalah hasad dalam ilmu, hasad dalam agama, hasad di dalam pemahaman. Bila mana orang belajar sama, satu lebih maju ke hadapan, maka dia tak senang hati dengan dia yang lebih maju dari segi keilmuannya dan kepandaiannya. Ini hasad dengki lebih berbahaya berbandingkan kepada hasad dengki dalam hal harta ataupun jawatan. Faham tum? La hasada illa fi ithnatain, tidak ada hasad, yakni dinafikan apa saja jenis hasad jangan ada kepada seseorang kecuali dua. Apa saja? Yang pertama adalah orang yang diberi harta oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipergunakan harta itu dalam kebenaran. Macam mana hasad dengan orang seperti ini? Yakni Nabi menyebutkan tentang beberapa kategori manusia. Di antaranya orang diberikan ilmu oleh Allah tapi tak diberi harta. Lalu orang itu berkata, Allah, kalau aku punya harta seperti si fulan yang punya harta, aku gunakan kepada kebaikan. Keinginan untuk punya harta seperti si fulan yang berbuat baik itu, untuk melakukan seperti si fulan itu, keinginan ini pun juga dikatakan hasad yang dipuji. Dan dia akan diganjar sebiji macam mana orang itu yang punya harta menggunakan hartanya ke jalan yang baik, walaupun dia tak buat. Tapi kesungguhan dalam azam itu, dalam niat itu juga dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakada, sama juga kalau ada orang yang dia tidak punya ilmu, melihat orang berharta menggunakan hartanya kepada hal-hal yang mungkar, dia pun kata, Allah, kalau aku punya harta macam si fulan, aku akan buat konser sebesar-besarnya. Dia walaupun tak buat, dosanya sama dengan yang buat. Ini di dalam masalah kecenderungan, dalam
terpulang kepada kita nak ditujukan ke mana. Allah letakkan kendali ini kita. Remote-nya Allah letakkan kepada kita. Nak tekan apa? Digunakan kepada yang baik, Allah bagi. Digunakan kepada yang tak baik, Allah bagi. Tapi bukan jangan bagi kita, Allah yang bagi benda tak baik. Kita yang menggunakan remote-nya untuk perkara yang tak baik. La hasada illa fi thnatain, tidak ada hasad kecuali dua perkara. Orang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dipergunakan kepada hal-hal yang baik. Orang yang tak punya harta, bagi tahu Allah, kalau aku punya harta seperti si fulan, aku akan gunakan untuk kebaikan seperti mana si fulan buat, maka orang itu akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan perkataannya tersebut, dengan kecemburuannya itu. Tapi kecemburuan ini ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nilai quality itu azam, bukan cakap saja. Allah tahu apa yang tersimpan sebenar di dalam. Walihada kalau cakap saja, nak buat macam dia buat, tapi dalam hatinya benda lain, yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang ada di dalam hatinya. Macam itu, siapa namanya? Seorang bernama Tha'labah. Dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, doakan aku menjadi orang kaya." Dia kata, Nabi bersabda, "Tha'labah, sedikit kamu bersyukur lebih baik daripada kamu banyak kamu tak mampu nak pikul." Dipaksa Nabi 2-3 kali sampai didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tha'labah beli kambing jantan dan betina, beranak pinak ini kambing, sampai Tha'labah yang biasa itu datang ke tempat Rasulullah salat, akhirnya jarang datang bersama dengan Rasulullah, sibuk mengurus kambing. Sampai Jumat pun tak datang. Sampai tiba 1 tahun, tiba giliran memungut zakah, Nabi hantarkan orang mengambil zakat daripada Tha'labah. Awalnya Tha'labah beritahu, "Ya Rasulullah, kalau aku jadi orang kaya, aku akan buat begini." Dia beritahu. Nabi dah beritahu, sedikit kamu syukur lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Di nasihat 3 kali tak nak dengar. Akhirnya tergelincir juga, apa yang diperkatakan mulutnya tidak sesuai dengan apa yang ada dalam hatinya. Sehingga tiba musim pungut zakat, Tha'labah berat hati nak keluarkan zakat. Sampai pada akhirnya tahun itu dia tak keluarkan zakat. Turun ayat daripada Allah kepada Rasulullah melarang Nabi untuk mengambil zakat daripada Tha'labah. Hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Tha'labah ketika dengar datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku nak keluarkan zakat." Kata Nabi, "Aku dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala." Zaman Sayyidina Umar, zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, sampai zaman Sayyidina Uthman bin Affan, tak seorang pun daripada mereka yang menerima zakat daripada Tha'labah sampai Tha'labah meninggal dunia di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Apa sebab? Dia cakap, "Aku kalau kaya aku nak buat. Tapi yang dicakapkan tidak sesuai dengan apa yang di dalam hatinya. Apa kata pepatah Melayu itu? Apa namanya? Tak serupa bikin. Cakap tak serupa bikin. Turun ayat Al-Quran pada akhirnya. Falhasil adalah kesungguhan di dalam apa yang dicakapkan, itu yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita tidak boleh berdusta kepada Allah. Walihada la hasada illa fi thnatain. Orang yang diberi harta oleh Allah dan sedekahkan yang benaran. Yang kedua adalah orang yang diberikan hikmah. Orang yang diberi hikmah, dalam riwayat yang lain, orang diberikan Al-Quran lalu membacanya di waktu pagi dan juga petang, maksudnya membaca dan mengamalkan. Dalam hadis ini, orang yang diberi hikmah. Dalam hadis yang lain, orang yang diberi Quran. Mana yang betul? Dua-duanya betul. Quran itu adalah hikmah, hikmah itu adalah Al-Quranul Karim, fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Dia adalah menghukumkan dengan hikmah, dengan Quran, wa yu'allimuha, dan mengajarkan hikmah atau mengajarkan Al-Quran. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Barang siapa diberikan hikmah oleh Allah, maka diberikan kebaikan yang banyak. Wallahu taala a'lam bis-shawab. Wallahu taala a'lam. Insyaallah